Accha, jai hok, ecche ei je tomar kalogoto iye gyatibor uddisse tumi je punyo dan guri dibar lai iyot tuboyogi, ei je kalogoto oye gyatibor uddisse tumi je hi hoide ei songho dan, osto poriskar dan, sei loge ei hi hoide pindo dan je guri dor, ei je nana babotte jinis padi je dan je gurila, asole muloto ja kisu dan gojjo, hono polla agedi gojjo na no goro, ja kisu dan gojjo, asole ei danor punyor pholan tomattei olode tumi gurilade. Bujjo hodagan? Ei je osto poriskar je dan gurila, songho dan je gurila, ebong pindo dan je guriba, ei danor punyor pholan olode asole muloto tomattei, tomar bektigotottei. Ja kisu punyo hormo orjon gurila, ei sei punyo hormoganiyoi olode tumi ei hi hoide hakkon bade tomar sei kalogoto oye bappor udije ba tomar beibor udije ba tomar jar jen ekkan hudum lage ai, sei hudum beibor udije mane pani dalibade. Hitte hole jodokkon porjonto nijottun no thai, sodokkon porjonto onyo hono ekjonore bak di no pare. Nijottun je hono jinis nijottun thele te bak di parede. Senolai agolotte punyo ham guri gurai sei punyogani bak dena, sei kalogoto oye gyatibor uddisse. Hono ekko manuj ta jonomot judi hono polla judi kothin ei songho dan oi judi ba gore, sei songho danor punyor phol naki hi hoide kolpo kolpantor bhog guri pare. Jemen mone goro na ami gorot dogon ole amar gorot dogon ole hi hoide habor suboror pora thai, uron pironor pora thai, bade haboror pora thai, tenga poijer pora thai, ba ecche nanakkan sanye dhoronor onokkani osubide je bhog guri. Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddhor hodar onusare olode ei songho dan gorana sei jinis padittun ba sei dukko dosattun nijore nije poritran gurinei ragana, nijore nije rokkona bekkon gurinei ragana. Hono ek jonmot jidu jede sat, hono ek jonmot naki dino doridro hule jonmo loi no pai. Jodi hono ekko byaktiye te jodi songho dan jodi gore, ba hi hoide osto poriskar dan jodi gore, ba ecche hi hoide ei pindu jodi dan jodi gorede oi. Haje senolai ecche tumi gode gode, gode gode se punyogan tumi lab gojjo. Te hakkon bade tomar gedibor udije dan guriba. Mone no hojjo dan guriba mane tumi je tumi hamiyode punyogani je tar udije je dila, tahole tomattun hi ba bagi thebo. Bagi thebo. Hedokke dhoronor. Jemen mone goro na tomar mombatibo tumi jaleyo, tomar mombatibottun aro ekjonor mombati jalei do. Tomar mombatibo no more de noni? O, je thebo do tomar mombatibo de, e thik ekei rup bhabe olode sei jinissan, je punyogan, jen ekkan tumi hamela, tomar sei punyogan noi, aro odar monanot do punyo jagei dile de, punyo bak dile de tumi tare. Hodokkani khetredi sanye dhoronor oi, hono ekko manuj judi muri judi gele malen, Bhogoban Buddho hoide, Tirokuddo Sutror moddhe, manuchun jokke nahi muribak, dorot, othoba ei tin rasta murot, othoba hona bidiri, sanye dhoronor gurinei nahi tara sthiti than, dari than, gedigunore bacche than, gedi hudummoi hono, tarar udije hono punyo bile donni hono. Hitte hole jara nahi ami manuj agi, jeda agi, amattun punyo hamibar sujukko age, ba ecche amattun bhat no thele ham horoj guri gurai ami, ba ham horoj guri gurai, ba hi hoide dan boi guri gurai, ba ecche jum habi hubai, ba ecche bebsa banijjo nanakkan gurinei guri ami tenga poije ai unnoti guri gurai, ai income guri gurai, ami nijor petto torei pari, nijor jinghanan ami torei pari. Hintu jara nahi kalogoto obak, jara kalogoto onei jodi preto hulot jodi gele malen, tarar emen ekkan dojat poron, sidu bebsa banijjo nei, bui jubin guribar hono ekkan ari no thai. Tara bui jubino guri no paron, bebsa banijjo guri no paron. Ei poro ajai te jandoi. Manje jodi hono ekko tarar gedi hudummo ekka thagoye bola manje, tenga poije agede manje jodi tar udije jodi pindo jodi dan guri don, tahole sidu tar doibo pindo, sidu tar haddoan tar sidu utponno o jai oi. Jodi tar gedi hudummo jodi habor sugor jodi dan jodi guri donne oi, sei habor sugor dan gojje punyor pholan te jodi hi hoide bak dede oi, tahole sei punyor phole se manuccho sidu tar hidi se doibo bostro ta sidu utponno o jai oi. Haje senolai sokkene tarar emen dhoronor dojat poron, emen ekkan bipodot poron, gede hudummor ugure nirbhorsil oi tandoi. Ar jodi manuchor jodi punyor phol jodi hom jodi oide oi, mone hole thagoye manuj ok, tar gede hudummo mone hole thagoye manuj odok. Tar poreyo ekkena bile babar udije, ajor udije, hakkar udije ekkena punyo bilei dong. Se chetonagan tarar gede hudummottun jagi no ude bidai tara je dukko pan, sei dukke tara jabotiyo preto jinghaniyan tara hade je pandoi. Senolai Bhogoban Buddho hoide senolai, je lokke nahi hono gedi hudummoi tarar sei kalogoto ye gedir uddisse jokke nahi tara ei hi hoide pindu dan guri dibak, edokke dhoronor dan punyo gurinei guri sei punyogani jokke nahi tara bilei dibak, sei punyo phal tara penar poredi doibotte jokke nahi tara porinito oi jebakkoi, sei lokkene tara sei kalogoto ye gedi hudummogune tarare ashirbad goron, tarare hi hoide suge duge rini san, gome gurinei rini san. Hodokkani ami senokke dhoronor jodi gedi hudummor jodi ashirbad pele, odon ole hi hoide suge sande te pare, nirogi guri te pare. Ei senokke dhoronor ekkan tarattun ashirbad ekkan lab guri para jai. Bujjone hodagan? Ei senotte Bhogoban Buddho ekkan hoda hoide, judi hono ekko manuj judi tar jeda thakke somoy te judi punyo hom judi guri parede oi, tahole tar jinghaniyan onekta elai jinghaniyan hade jai oi. Onekta mane tar jinghaniyan byarthota jinghani ijebe the jai oi. Hittei te nije judi odharmik judi oide oi, te nije judi dhormo punyo hoda hobor no pai, tahole tar gedi hudummore, tar po sabare, tar nadin pudinore te dhormo sigei no pare. Judi dhormo judi sigei no parile malen, tahole ta pobo ei je punyo ham guri denar mullogan no bujiye, ta nadinnoi ejanne guri punyo bilei dena mullogan no buje, no bujonar bidai dogon dale tara thik moto punyo dan guri di no paron. Thik moto judi punyo judi dan guri di no parile, tahole tattun emen dukke dukke jinghani hada pore hobar moto noi. Jemen ekkan kahini ekkan agede, ikko nahi manje bole, bujjo ni? Tar ek jinghani song te dan punyo hormo no gore. Dan punyo hormo no guri, no guri ene, ene, ene ole tenga puji elak, majon elo. Hintu manuj ami jibeta thakke somoyot amar emen ekkan jinis, ami porokalotte ami side danda no guri. Bana mujungo sinde guri, samnegan sinde guri. Hi oye ghotona, manuj do jenokko do jettoman ohonkari ok, jettoman thaguye ok, jettoman hi hoide lobi odi ok, jettoman mada thanda ok, jenokke odo sat manuj ijebe jonmo loye jogon, ek pola nole ek pola amattun hamakkai guri muri ja pore. Ei je muri jabongoi jokke, muri janar sathe sathe amar ei je tenga poijer dhon sompodor mullo hono hissu no thai. Ebong ki je ohonkar gorongor mor ruppoi, mor hi hoide dhon sompottoi, mor ohonkar loi, mor je jukti torko dinedi manujore je odei di parong, ei jinissan loi je mui je hi hoide ohonkar gorongor, se ohonkarani pojjonto tar hono hamot no lage. Senollai manuj jokke nahi muri jebakkoi, muri gele malen se lokke bibos oi porondoi. Hi oye ghotona bujjo ni? Ikko manje jokke nahi janye gurinei jinghaniyan hade jiye muri janar poredi, muri janar poredi hi oye, ta ei sangadik guri dukko bhog gorer de. Ei sei dukko bhog gotte somoyot mane bado nei, habor suboro nei, pani haji nei, pani hajiyo hei no pai, bhat paniyo hei no pai, habor suboro nei, ene ene hi oye, ta mukkore bole sobone degelo. Bile mui sangadik guri duge duge agong, more ekkana sahajjo gor, more ekka punyo ekka bilei de, more ekka sombol gor, sannye guri ta mukkore sobono degelo. Ene ene ta mukko gumo, iye, hoide bole, sobana denar poredi ai, hoide bole, tenga pujiyo nei, mui hingiri tare punyo bilei dim, hingiri mui tare dan dhormo guri dim ai, mottun do tenga nei, te do more tenga bilei di no jai. Ene ene aro sobone degeye de, uyo se hi hoide hador tole se ikko iye age, ei se tenga garande se lokke ari sari se lokke iye ai de, sibettun hoide hurine huri sigun hoide more iye guri de. Ene ene sei tan ekko sobonan denei de, se sobonano doge doge jokke nahi hador tole huri jeye oi, thik moto hi hoide se lokke do tenga poijer ikko ei ari peye ai de. Ei sibe mane huline huli jokke apada guri tenga nei manje jokke tenga peye puri pelle goi de. Amar hodo somoy senokke dhoronor oi. De, neye nadong sa manuj do, apada guri tenga judi pele malen ami tengagun lar sar guri no jani. Monan ulomotto oide, hi gurile gom obo hobor no pei, hi hinile gom obo hobor no pei, hi hele sot obo hobor no pei, hudu gum gele gom obo hobor no pei. Jemen ek solabo ama Changma une iye peyonne, pension-o tenga peyonne. O, pension-o tenga peyonne lokkene Lungli hotelanit puro puri seat no pai. Bek full boron. Ek dagi bole hi hoide sorgo hana hajan de sidu. Boiye Lungli sidu ai de. Sanye dhoronor jone. Te ja kijo tenga poije peyon bekkun sidu horoj gorana poredi lorhol lorhol bade lakke hissu nei ar. Ikkunu hissu sartokota nei bade. Onek jone senok guri no agone. Ei, jara jara ami ekkena neya nadongsa manuj, gorib manuj, ami tenga peleyo ami lari sari no jani, je jinissanor je mullogan age, ami se jinissanor se mullogan di no jani. Je hono jinis ami ama sidu ele malen, se jinissanor sidu ele malen, se jinissanore ami lar sar guri no jani. Ei mileboro senokke dhoronor doja gocche. Joge abadari tenga peye, o babbare ba, nuo nuo silum lona, nuo nuo habor subor lona, mane almari nei, almari lor, bichchonan gom noi, bichchon lor, besagani banga banga, besagani banar, tolagan hi hoide ekkena sur gorer. Ei janye dhoronor ham horojani gotte, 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 ekkore puro puri, oi aro dogon ole aro mane hi hoide nuo nuo jinis padi lobar mone hoito. Amattun o jemen bo nuo nuo tenga pebong, hakke hi fridge purane mage, hakke hi TV purane mage, hakke type purane mage, hakke radio purane mage. No mage iye, jemen bo iye ekkan hoda hone na, 1975 sonot nahi hon sonot iye kapte godan banene bani bole Changmagune mane hobor pande de je pebak. De, tenga sorkarottun je heti puron peyon tara hi gojjon siyen ole hologan hinjon de. De, tenga peyonde se tenga undoi, jaga jobin no hininei, ghor bari tulibar bebosta no gurinei, tara hi gojjonde? Hologan hinjonde. Jokke nahi paniyan bele se dakke dakke bare bicche je no jande bole ek dagiye. Onijo semba iye goda di parette honde bole. Hakke bangi jabogoi. Se dakke dakke jokke nahi paniyan bari ejer, ghor buri ejer, ei je hologan bajei diye bade bale pele ecchonde ghor bari bekkani. Hono hamot no golo se tenga poijeguno. E daro janye dhoronor hono hamot no jonnoi. Ba, senokke jakke dakke jeredi puri pellegoi te, tan ekkore dhormo guri dido de. Tan ekkore dhormo guri dido, puri pellegoi. Aro samone degelo. O, ode. Au do more do tui punyo iye dhormo guri no dili, punyo do bile no dili. O yo si hor puri leng ode. Ode guri de na hor. Tenga uno bek ode bangi puri yong hor. Tenga odon nei ar. Hi guribo ar? Je tenga un elak ta luge thoi je iye. Siguno ta mukkore degei di. Ikko hiloi dhormo guri dibo, dhormo guri diber hono ari nei. Ei, aro hoide bile tarattun bile ekko po elo. Hoide bile ekkan ham gor, obo jai hok. Pobore soromon guri de, soromon guri didai se punyogan pani dali di. O, thik age, thik age, siyen o paribo holo. Te hi gojje bole, gurobore se dinne mane soromon guri dibatte ere hul guri ore mondirot nejeye. Mondirot nejene neje undi ek dagi guro gangule hara hodon hijekke jak gotton. Siyen sunine juni te iyo sere dere dumur hara ago. Ne ya sidinne soromon nahi bajje hoi. Soromon mane oi no pelo. Jara nahi jeda thakke somoyot punyo chetona no thai, dhormo punyo ekka hom goron, tarare dogon ole muri gele malen tarar gedi hudummoi punyo dan guri dibero monot no udede, ebong ki guri dibero ar iye no hadede. De, tor jinghaniyen tui judi mane dhormohin, punyohin, dhormo punyo chetonahin guri judi hadaj, tui judi nije judi dhormo punyo jodokkon song jeda agoj, nije ade judi tui judi punyo hormo judi no goroj, nijor sitto boloi tui judi punyo hormo judi no goroj, muri gele malen tor gedi hudummoi punyo dan guri dibak, ei aja ebbere no muccho. De, hitte ole, agolotte amonotte judi punyo judi no thele malen, ekkayo judi punyo bindu matro judi no thele malen, tahole posaba idu tulibaro hono ari no thai. Nijore punyo dan guri dibar se jinissen pujjono no thai. Senotte amaneyo punyo hormo guribo, amane punyo hormo guri gurai, amane posabare sige na se jinissani. De, agedi do gorot iye, hi hoide bhante udeleyo gorani doi pele dak. Aga jugot ai. Gorom pani loi bela doi pelande, bhante judi udile malen. Ama nokke bhante to sunyonge, Buddho pudi namami, Dhamma pudi namami hole no hote gom noi di. Hole sogo sogo dekke de aro. Sannye bele mane mana gottak. De, nokke bhante to sunyonge ya, ta ma dagiye bele, ta maye bele, tara bele mana hocche onek palla. Ta ikkunu se jinissanore judi sele malen ikku je somoyanot dega jai de onek jone sittun ikkunu amar ontorani sidu amar somajje sidu dhormogan onek pudi utte bidai ikku prai gorot hi hoide Buddho muk, Buddho photo dega jai, Buddhor ason dega jai, dogon ole hi hoide Buddhor iye mane Buddhore gorot siyong dena, Buddhore gorot benne bille Buddho bondona gorana, enokke dhoronor hodokkani jagat dega jai. Tobe se jinissan sangadik guri proyojon, hitte proyojon hole noi, Mane goror mul udarbo goran olode begottun agolotte first school-an olode goran. Mabo bappo olode polim mattorbo, polim guru thagurbo. Mabo aro bappottun olode pobore dharmik guri gori tulonagan dorkar oide. Gom sikke dikke dinedi tare gori tulona dorkar oide. Hono jone nijor bappo, nijor mabo janye guri sige paribo, sanye guri hono jone sige pattak noi. Maboi aro bappoi je poribessan dibo, sei poribesei olode manucchorbo gori udibode, manuccho gori udibode. Senollai je pobore tui dangor digol goror, se pobo jahate dharmik onei oi gori udi, punyoban onei oi jahate gori udi, sot puruj onei oi jahate gori udi, tottun se hamanot tottun jorito tha poribo. Gelle helle jen ekkan desona gojjong mui, putta dharassa sangaho. Ei sanjore olode po soba onore songrokkon gora porede. Dei, pogunore songrokkon gorana mane hidi? Tare bana bana jeda ragana noi, gom education dena noi, gom lege iye hiyode dole guri hede pare para, ei jinghanibo dole hade pare para, settur song noi. Boronso tar hiyode, tar jinghanigen character punno odo, choritroban odo, tar darai manje khoti no odak, tar darai manje duk hosto no pedak. Te nijei sugi odo, manjereyo sukor haron oi tedo, manjeyo tar darai suk pedak. Esanye dhoronor gori utto. Je manuchchune tara jinghanigan sanye gurine hade jebakkoi, sanye guri jara nahi gome guri hade jebakkoi, ei manuchchunor taratte nirban jinisan ette jadi oi. Tasara Bhogoban Buddhoyo ei hodan hodo seyede. Mongol Sutro do ami onek jone suni. Mongol Sutro onek jone suni, Mongol Sutro bot balokkani upodes age, dol dol upodes age. Senor moddhe ekkan hoda hoide, "Arati virati papa majjapanassa sanyamo." Ekkan hoda agede de. Jenor ortho olode arati virati papa. Orthat ja kichu pabo kormo age, sei pabo kormottun parok oi tana. Aroti hotte orthat roti. Sot tor interest no lakko, aram no lakko, gom no pede tui pabo hamane tor monan no boccho. To monan tui pabo hamot jorito no ragede. Biroto thede tui pabottun. Pabo kormo ja kichu age, ei pabo kormottun tui birot thede, no gotte pabo hamani. Pap mane hi dokke dhoronor pap? Hare bujai di pap? Kaya, vacha, manosa. Ei tridhare olode bej gurinei pap utponno oide. Manujor sittor moddhe pap somede, pap utponno oide. Kayik, basonik ebong manosik. Ei tinen doredi. Jodi hono ekko bektiye kaye dare hotta, suri, bebisari, ei jinisseni jodi gorede oi, ebong nesha drobbo sebon, ei jinisseni jodi te jodi gorede oi, tahole se manuchor pap or. Pap, ebong ki jodi te jodi manjore jodi sojjai, manjor hi hoide bara hoda jodi hoi, eda hoda undi sunei dena, oda hoda undi sunei dena, se hamani jodi gorede oi, sokke basonik pap oi. Ami bo hoide ekkena ole amono, hi hoide, amonore gom peye thando, amonore gom peye, bojong peye je thando, ui mane hoda jodi sunei dile malen, tore bile ekjone gober, jibe sunei dibo, tui mone gorette te tor kolyan mitro, te tore hoj pai. Hintu asole jinissan sen noi se, bujjo? De, je manuccho to mujunge ekjonore gobi pare, se manuccho toreyo manjo mujunge gobibogoi. Je manuccho tore manjor hoda tore eni sune digi, se manuccho tui je hodagan hobe, se hodagan se manucchun tore sune dibogoi. Hitte hole tar olode sen ekkan obbes or, obbesgoto ham tar ekkan sen. Je manucchune ei mane ei hoda undi, o hoda undi boi don, tara sangadik guri pap oi. Basonik dare sangadik guri pap oi. Bhogoban Buddho senottei sini mana gojjede. De, se hi hoide bed bakko no hona, kotu bakko no hona. Eda hoda undi, oda hoda undi sune didi no gorana, manjore no sojjana, manjore no gobana, manjore tuccho tacchillo guri egora puri, mane ojoda guri no hona. Bana mije hoda ami hobor pedi gal no madana, o? Hintu gal madanar bidire olode ei jinissani jabotiyo hoda bekkani age, ei musabada sillor bidiredi. De, kotu bakko no hona, bed bakko no hona, somrola bakko hoda no hona. Ei jinissani age se bidiredi. Ei basonik babe pap oi. Honekko manuj mone mone, mone moneyo pap goron, monandoyo pap guri pare. Edokke dhoronor monano pap oi. Olori agoj ekjonor mone mone tui hi hoide bojong chetona goror, manjor khoti chetona goror, Bhogoban Buddho hoide, "Cetanahang bhikkhave kammang vadami." Cetonagan oi olode he bikula, cetonaganore mui kormo hong. Hiya? Je hono ekko manuj je hono ekkan ham oroj guribar akkade tattun cetona ekko jagi udo pore. Jodi manuchor jodi gom cetona jodi oide oi, tahole se manuchor gom ham gore. Ar jodi bojong cetona jodi oide oi, tahole se manucho bojong ham gore. Je manuchor monane mone mone nitto manjor khotitte sinde gore, manjore bojong guribette sinde gore, se manuchor se hamei porinoto guri jai oi, kayik bhabe se bhabe hamani porinoto guri janai, se manuchor bo nijore nije pabi ijebe sin bujjode manje sidu. Ne, nijore nije pabi gurinei banai. Ei sonola Bhogoban Buddho hoide sanye dhoronor kayik, basonik, manosik pap jiddur jeye, sei papor hamani no gorana. Bujjo hodagan? Aro ekkan hoide olode noi, majjappanassa sanyamo, moddopanottun songjom ona, songjomoto ona. Moddopan mane olode ei mod hana. Ei Ponchosilor moddhe jibe ekko age sura mereya. Sura mereya. Sura bolte olode phol fruit-ottun ja kichu utponno oi, phulottun, pholottun utponno oide se mattole dore jinissanire sura bujai. Badottun, bad aro hola nana obostettun utponno goraide se jinissanire mereya bujai. Sura aro mereya de. Ei se jinissani, se jinissanittun songjomota oi thana, songjomona, ortat se jinissani bebohar no gorana. Mattole dore jinissani no hana. Senittun songjom thana, se hoda hoide. Arati, birati papa, majjappanassa sanyamo. Dhormo ja kichu utponno oi chittor moddhe, hi dhormo? Rag udette tor, siyen ekkan dhormo. Bujjo hodagan? Tottun je hi hoide rag uder, doye meye ejer, sit pora je utponno or, manjore je tor je sit purir, manjore tor je doye meye je ejer, manjore tottun je doye guribella ja kichu je chetonagan ejer, manjore tor je hingsa chitto je utponno or, manjore tor je khoti guribella je chetona je utponno or, tottun je rag uder, tottun je lub uder, tottun je trishna je uder, ibinire chittor dhormo bujai. De, ei se dhormo oppamada, opromad ona. Ja kichu chittor moddhe utponno oi, se chetonaganire opromad oi thana. Ortat more mui sibil gottung, emen dhoronor guri sibil gottung, emen dhoronor guri nijore nije proshikkon gottung, jahate ei mon chittor moddhe bojong chinte jahate jagi no udi. Ei more ei monanor moddhe manjore khoti guribatte, manjore hi hoide hingse guribatte, manjore mare felebatte, manjore duk dibatte, manjore hosto dibatte, ei janye dhoronor chetona jahate mottun jagi no ude, nijore nije utkare ragana. Ebong sei loge olode ei monano jahate lubor chittobo jahate utponno no oi. Hono ekko manjor jinis padir proti jahate mui jahate lub no gorong, edokke dhoronor gurinei nijore nije utkare ragana. Jiddur pare ei monanore, ei chittobore, jiddur pare ei monanore, ei chittobore santo chitto guri ragana, moitri, koruna, mudita, upekka loi bhorpur guri ragana. Manjore khoti guribar iccha loi, manjore khoti guribar sinte loi, mui jodi jinghaniyen jodi hadang, dinno jodi hadange oi, mor ei jinghanibo duge duge hade jebogoi. Sukkon mo sidu edo noi ar. Punyo hormo gotte somoyot moitri chitto ektal guri bhorpur lage. Jemen tumi jodi tomar sei kalogoto iye getibor uddije ei je punyo dan je guri dolli, tomar jodi hi hoide sei kalogoto iye getibor uddije proti, kalogoto iye getibor proti tomar jodi moitri chitto jodi no tedo, doye meye chitto jodi no tedo, tahole tumi tar uddije punyo dan guri di no parilan. None hodagan, tar uddije tumi punyo dan guri di no parilan. Mui hi hong hobor pani, mulle mane helle para ta sunyong, eh? Toma bande bottun. Idu bile guri dibe kidi hor. Buddhimanor ham hongor mui. Ei, buddhi bola manjor ham. Ei, umulle se bo udu guri donne bo. Tara yo hodonne tenga poje bile nei. Tenga poje bile nei. Mo ta yo tenga poje no tele mundure kite guri no don di. Iya, baredi hanagan bari horoj bej. Omo hodo iye dayogottun hayok bejejon. Onekkani jagat buji dibar lai siyong. Hintu manuchchunottun jeno mane bujiber sinta, bujiber dap nei manuchchunottun jeno. Hedokke hobor po. Iye, hudukko manje honde, dhormo hajan do, bah, jei hode pholonare ekka uttor guri oi. Mui bujo hodung sange olode, tui bhat hana loi, se mojjede manuchor hissu upokar nw or. De, jibe nahi mojje, tui jeyoj, dhormo hajeyoj, bana hei ai ecchojjoi, jibe mojje siber hissu upokar nw or. Hiya? Hitte nw or? Haron tui tare punyo dan nw goroj. Judi tui judi hamakkai judi hoj paj, tui judi hamakkai judi gom paj, jibe mojje sibere, judi hamakkai judi hoj paj, judi hamakkai judi gom paj, judi tui judi sacche oi tare ekka mui sahajjo gorong, sombol gorong, hi loi guri paribe de sahajjo sombol? Punyo tare bak dinei di. Torottun tare punyo bak di puribo de, hingiri nei. Ei je pani dala jai dibo, "Idang me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo" gurinei guri. Tui ja kichu punyo hameyoj, sei punyogani jokke nahi tare tui bilei dibegoi, tor sei punyogani darai tui je hi hoide siyong dan guribi, sei siyong danor punyor phole tadut hi hoide bhat haddo utponno obo. Tui je habor sugor je dan guribi, se habor sugoror danor punyor phole ta sidu habor sugor utponno obo. Bujjo hodagan? Haje senotte olode jibegun nahi moron, moronne manuchchunore upokar guribette judi sele, tara judi sahajjo sombol judi guribette judi sele, hi gorana? Ei, janye donnor guri ta udije punyo bilei dena. Accha, sen bujo puribo do mottun, mui ekko manuj, muiyo ekdin murim do, mui ekko manuj. Haron je kalogoto oye getibo je dojat pocchegoi, se dojat mui no purim honodin guarantee nei si. De, kalogoto oye getibo, te je muri jeye, muri jene je predo hulot judi jaide oi, predo hulot judi gele mane tahole tattun emen ekkan somossya pocchegoi, te tattun bhat nei, tattun habor sugor nei, tattun tenga poje nei, tattun ghor bari nei. Nei ole nei, urebon pedana habor sugorani pucchuno nei. Jat sonyo hissu nei uboi sara bade. Ama sidu idu manusso hulot neye nadongsa manuj oleyo, nei manuj oleyo, je ikko nole ikko manje sahajjo sombol guriye than. Hintu sidu song song preto, horore hono jone tara sahajjo gura guri guri no paron. Haron no thai senokke capacity en tarattun. Uju tarar hudummoi ittun mane hulottun judi hono jone judi punyo judi bilei dile te pande. Jen dibek sen pande. Te sanye dhoronor dojat, sanye dhoronor bipodot amiyo puribongoi dinoni. O, amiyo puribongoi. Te jebabe pojjegoi, sebabe amiyo puribongoi. Ikkunu te mojjede somoyanot mui jene je mode bange hei hai hi hoide utsob gorongoloi, huji ongoloi, rong dong gorongoloi, othoba manjoloi marpit gorongoloi. Me tar nange mui ekkayo sahajjo no gorilung, tare mui ekkayo sombol no gorilung, punyo ekkayo bile no dilung. Accha, mui jokke murim sale mo morana somoyanot do bekkune sen gottok henjan. Mui judi morili, mo morana, mo dhormo udo judi senokke dhoronor judi goronde oi, hono jone judi punyo judi bile diye judi no tane oi, tahole mui do hicchu hakkakke bade theje mudi ai, hicchu no pem enone. Haje senollai jei doja te peye, sei doja asole moreyo bacche age do. Ei jinissan bujo puribo. Manuj judi moronde oi, murile malen family bor ugure hottoman ekkan burden pore, ami jeno se bujiber no sei, ami jeno se mane suniber no sei, hobor pebar no sei. O, ekkan mane dole guri ekkan sande sindi danda gorana dorkar oi. Hitte hole jara nahi se dokke dhoronor doja bakka lagot pan, tara te buji paron. Jotokkon porjonto bappo, mabo jeda thai, sotokkon porjonto ei hi hoide goro, iye, mane goro salan age. Bappo nei, goro salan uri jeyegoi. Mabo nei, tolagan uri jeyegoi. Haje senolai mane bor ikko jatka, mabo arana, bappo arana mane bor doja, bor ikko jatka. Thik aro sittun bej, sittun bej judi pobo judi mole kolija nigili jegoi para lager, ar nigili jegoi para lager, sit gile nigili jeye para lager. Gorbo bor hottoman ekkan mono duk, hottoman ekkan tension, hottoman ekkan mane pire, mui jeno sen bujiber no sang, mui jeno sen hobor pebar no sang. Uju mane mor hi hoide, iye, hi hoide, thik moto jodi habe no parile sibere uju bodnam gorana. Sunyonge toma adamot bile iye bodnam goronne, hena bele thik moto. Eh? Gelle barot bole hodu ha dhormot bole thik moto bile hei no bana bodnam guri bile beradon o. Anando iyot mare ma. Hintu asole bujjo, amar hodokkani se jinissani sinde gorana dorkar oi, buji parana dorkar oi. De, senottei sanye dhoronor chetona utponno obar olai opromad oi thana, utkar ona, mot jahate sanye dhoronor chetona jahate utponno no oi. Mo monanot, mo sittobot jahate sot chetona jahate utponno oi, sot chinte mui jahate guri parong. Edokke dhoronor ona dorkar. Bhogoban Buddho hoide ei se jinissanore uttom mongol hoide. Gom, begottun bej gom, sorboshreshto gom, uttom mongol hoide senore. Senokke dhoronor jodi guri palle malen. De, ami do sochorachor manuj jodi ole bana bekkune goman sei. Bekkune goman sei, bojongan hono jone no sei. Hintu goman jodi bana mor bektigoto goman jodi sangi oi, tahole seno prokrito sana no olo. Gom mui je gom sang, mottei ebong onyo jonottei bekkunottei mui soman soge goman sedung. Haron mor heyeganot je piregan, onyo jono heyeganot je se piregan. Mottun jedokke dhoronor hi hoide sukkanore suk lage, dukkanore dukko lage, pireganore pire lage, onyo jonoro pireganore pire lage. Sedokke gurinei sukkan tarattun olode dap, tarayo daddari goron. Tarayo dukkor hono jonor kammo noi, hono jone duk pebar no san tarayo. Te tara janye guri duk pebar no san. Mui janye guri duk pebar no sang, sanye guri tarayo duk pebar no sang. Mui janye guri hosto bitto no sang, tarayo sanye guri hono jone pittimit hosto bitto no sang. Tahole bana bana mui mo sindebo hitte gottung. Sorbo jonotte, sorbo iye, bekkunotte mane goman sintegan regei parana, goman sintegan utponno gorana. Ei senore Buddho hoide senolai uttom mongol. Bujjoni hodagan? To senotte ei je ta jara nahi tumi ei je kalogoto iye getibor uddesye tumi jara jara nei ecche idu punyo dan guri dibatte eccho. Jotokkon porjonto jeda ago, totokkon porjonto tomaro sujug age. Te jei podedi jeigoi se podor asole amiyo bekkune se podor jatri. Ecche ekko din gelo mane olode jinghanenottun ecche ekko din arelong. Helle ekko din gelo mane olode arekko din arelong. Nitto ekdin, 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 ekdin guri guri ami morono hitte bekkune adi jer. Ei pittimit jedok jone jonmo loyon, igune jabotiyo bekkune morono hitte ekkuj, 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 ekkuj guri ami morono hai hai lumilloi. Senottei jodokkon song nahi ei je hi hoide morono hai hai lummegi lummegi olode dene bangettun, dene dittun, bange dittun mane jinis padini lona dorkar oi. Iyot ei podor jatrar moddhe ami gom jiniso lagot pebong, bojong jiniso lagot pebong. Gom jinissani jokken ami pede lobong, sei gom jinissani loi ami bhorpur guri thei paribongoi. Bojong jinissani jodi loi di oi, tahole duge hosto gurinei amattun bhog gora puribogoi, duge hosto guri din hada puribogoi. Senolai dorkar oide olode, proyojon obode olode amattun, jehetu ami seleyo je ja puribo, no sele je ja puribo, jehetu gom jinissani dene bangettun ami ajur guri loi loi jedong. Bujjo hodagan? Jen nahi mot pore, jen nahi goman, jen mot pore sen bojongan no lodong, bojongan iri didong, bojongan no lone no loi, goman pede pede lodong. Ei se hodan Bhogoban Buddho hodo se de, aroti biroti bapa, iyeni ekkan ekkan sigede bisoy. Baba mojje, mama mojje, aju mojje, moro se pododi ja puribo. Ja puribo. Ei heyegan loi, ei boyossan loi, ohongkar gurinei lam nei. Mor tenga poije loi, ohongkar gurinei lam nei. Dhon sompotti loi, ohongkar gurinei lam nei. Ei heyegan loi, rot bol loi, ohongkar gurinei lam nei. Mrittu adot, Jomraja adot, bekkani ohejo, bek durbol. To joto shoktisali o, Jomraja adot tui durbol, tottun hissu nei. O, moronan ele mane se tenga poije dhon sompotti rode bole hono jone bajei ragei no paribak, je ja puribogoi. Jehetu ja puribogoi, sen olai olode amar ready oi thana. Hingiri nei, punyo loi, dhormo punyo loi ready oi thana. Senotte jak mui ar bej lamba suro hoda batta no holung ar. Ei asirbattan gorong, jahate tomar se kalogoto iye gedibo, jahate te hoide tomar ei dano punyo pholani pebar jaga judi tele bela jahate te pene pei sugi te paregoi, sugi sante jahate te paregoi. Ebong ki tomare je mui je upodejani dilung, je sikkeyani dilung, ei jinissani jahate tumiyo rage para para, ragene rage tomar jinghaniyan jahate tumiyo dharmik jinghani guri rage para para. Mondilo ujolamon guriba, bhantegunno ekkena iyot hoda batta hoba, dhormo hoda ekka suniba, dhormo punyo ekka iyot monot ekka jogdan guriba. Judiyo ba mui bile hame no tharong, ei ham bej agede, indi bile o ham agede, indi ei ham agede, tomare hong mui. Se jinissani olode, se hamani olode bana hanokkunni ham. Jedokkon song tui je dathaj, tui je tenga hamebar ham goror, tui je hi hoide, te ye dhon sompot hamebar lai je hamani goror, ei tenga poije hamebar lai ham gorotte haman, dhon sompot guri hamebatte gorotte haman, batte batte gorotte haman, bana hanokkonotte, jedokkon song tor iyeganot poranan tebo sodokkonotte, poranan jokken nigili jebogoi, sini hono hamot no jebo. Tor loge loge jebode, jidu jai sidu pune pune tebode olode bana bana ei je tui je mondirot je ebe, mondirot enede Buddho pujot milinei mili, dan dhormo je guribi, sil je lobe, dhormo hoda je sunibi, tor acharonan je sot je guribi, sot pothe je solafera je guribi, ei se dhonan, sei sompottigen tor olode hune hune jebode, ajol sompotti obode siyen. Bagi sompotti tenga hamibatte, gabur gora jana, buiyot jana, jumot jana, hedot jana, ei jinissani, ei hamani, ibeni prokrito ham noi, ini oporor ham, manjor ham, so ham, nijor ham, ajol ham olode ei dhormo punyo gorana, punyo ham gorana olode ajol dhon, ajol sompotti. Ei sei sompottir uttoradhikari jahate oi paro, edokke dhono chetona ragne ragei jahate hade paro, ei ashirbadtan gorong. Senola mui ar bej lamba suro no honei, bego sejendi Buddhor udije, dhormor udije, songhor udije bondona gurinei guri toma siduyo mor jonmo jonmantore tubiye danomoy, silomoy, bhabanamoy punyo rasi bitoron gurinei guri mor badi hodagan iyot duje dilung.